gente en el TikTok. Vamos a ver lo que sacamos hoy en este río. Cuidado, loco. Vamos, locos. Vamos, loco. Vamos a despejarnos de cosas que no nos hacen falta. Vamos a ver. ¡Adiós, cabeza lechuga! ¡Vamos, tú, Fernando! Está muy duro esto, Jesús. Venga, hombre, muy que duro, está muy confiamos en ti. Fernando no. Fernando, con cuidado. No, que está aquí, estoy bien, Jesús. ¿Estás bien? Me siento para... ¿Qué estás descansando? No, porque así lo hago más cómodo. Traigo algo, para todos, traigo algo. Mirad, Fernando. traigo algo, amigos. Mirad, ¿Qué es eso, loco? no tengo ni idea. ¡Buah!